Nagsurrenderen iti PNP Bantay, iti masuspetsa nga ng paltog kini Provincial Fire Marshal Ruben Pascua. Ngawan sa bali nga ni Captain Roy Monico Acena. Ngat ketitan nga insigida damit nga intern over dito'y syudad, iti PNP Bigan. Gapot iti pinakakonbinsir iti kabsat iti masuspetsa nga pimaltog kini Provincial Fire Marshal Ruben Pascua ani Barangay Captain Manuel Acena, dati met lang nga Provincial Fire Marshal iti probinsya tayo nga Ilocos Sur. Naanayas nga nagsurrender ni Captain Roy Monico Acena iti kaming iti kapulisan iti Bantay ken ni Vice Mayor Floro Peredo. Segon ken ni Police Senior Inspector Esteban Pastor, baro a Chief of Police iti Ili Abantay. Dakkel iti tulong iti kabsat iti suspect nga nang konbinsi iti kabsat na nga nagsurrender. Ken ti pinakipatpatang iti press corps iti nadakamat nga opisyal. Ket di tana nga imbagan no kasanoda nga napaninala ni Captain Acena sadyay tagudin. Pek di naramid nga shooting in Bigan kay imbaga na nga siguro nakapatang na siguro ni kabagis na nga willing nga surrender. So nga tumawag tumadamdaman no takumbinsiran siya baring no maawis ko nga makumbinsi ko mag-surrender ko na so nga yung ori ko titawag na. Hindi ko siguro mga alas 2:00 di kalman nag-text timawag ni Mang Nuling Acena kabagis na kay imbaga na nga intay alayning ko na so diya so nga mga 2:30 nagrobot kam dito nga napandigay tagudin debut nga kadwa may lang ani kabagis na ken grupo na ti pulis ti Bantay. Kiti dakam DJ ko DJ mga siguro 4 o'clock makalanong kam debut tagudin. Willing nga nagsurrender awan ti daado nga patangan basta simuro ta kanyan. Dadadya gururay di. Nainayon pa ni Police Senior Inspector Pastor nga saan da nga narigatan nga napanangala. Gapuanan ta awan ti anya nga rinidjar, gapuanan ta si Makay nga insigida iti suspect, iti nagluganan na nga ambulansya. Ti kinagpaiso na dato, di sa abay nga nagpatangkam kin ni Mang Nuling Acena dayay kabsana ni Vice Mayor ti damo ti mawagan na. Tapos imay ni Vice Mayor dito kaya nakakano kapatang ni Kapitan kunana ni Kapitan ti Sonsik so nga nagpatangkam ti telepono so naibaga na dayay nga kasla willing dayay tao nga surrender. Dumawdawat pa ni Police Senior Inspector kadatayo nga umili iti pamakaawat iti pinangilimid na ti publiko iti pinagsurrender na iti suspect dayay nga aldaw. Gapuanan ta protektaran damit iti masuspetsa. Kalpasan iti panakaala ni Captain Acena iti kapulisan iti Bantay. Inyawat damit ti Captain Acena iti kapulisan iti siyudad iti Bigan para tinananay nga investigasyon. Maipalagip nga ni Captain Ray Acena ket isuna iti agdama nga deputy iti biktima. Ken isuna pa iti Fire Marshal iti Ili ti Bantay ken Ili iti San Ildefonso. Hindi siyempre normal nga trabaho tayo no dito station alaan ti datas na. Tapos idi malpas di maalam iti datas na kadaso amin di kada gibayo detas nang siman infam medical sa kalpasan dayay intern over mi dayay Bigan PNP. Aging gana tatanga gundaway saan pay nga amuno anya iti rason no apay nga inaramid ni Captain Acena iti pampapatay ken ni Provincial Fire Marshal. Kapuanan ta saan napay kayat ti agsao. Para iti press corps, Ryan Pardo.